Good evening, good evening, my sisters and my brothers. How una dey? How everything dey play? I greet you by your time. Today is the first day you are just coming across my video on YouTube channel, on Facebook. Please don't hesitate to subscribe to my channel, Eagles Light TV with Sister Joy. That is the name of my channel. As you subscribe, God will bless you and your family. For my old subscribers, I give you una hand o, I twale for una. You guys are so blessed and you guys are so wonderful. You guys made me to grow up to this stage. God will continue to bless you and your household. For my old subscribers and for those ones that are not yet subscribed, God will still continue to bless you. Thank you so much. As you support my channel, God will bless you. God will always bless you. Before the end of this year, all your heart desires shall be granted unto you. In the name of Jesus, don't mind my hair. I just retouched my hair now. I just retouched and I say, oh, use pidgin. And I say, no, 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 no. I just quick want come make this video because na quick video. So I just retouch the hair, I just dry am. So I say, make I come, I no need to come dey make up, dey put a wig for hair because I'm really, really very excited. And what made me to be excited, now we'll talk now. So now say, make I just go leave the small video for here. Make I go prepare food for my family because I'm really, really, really happy. Una know about Edo State election, when e be say for many months, no be small thing o, my sisters and my brothers. So for many months, this problem dey Edo State for there. This problem dey Edo State, no be small thing. No be small thing for Edo State. When e be say this problem, e concern Oshiomhole, Adams Oshiomhole, e concern the governor, Nogheghase Obaseki Godwin. Godwin Nogheghase Obaseki. As una may know, the Edo people wey dey here, or wey still dey watch me so, una still know Governor Nogheghase Obaseki, which from Edo State, when the whole saga dey ground for many months with Tony Kabaka. Una know Tony Kabaka now, that former Agberu for Benin City there. When e come be say here and Nogheghase Godwin Obaseki, which is the governor, they get misunderstanding. I still make my video for here when that problem of that Tony Kabaka land happen that time where e build the hotel put. They come say the hotel pass a road, so you're not supposed to build a house for there. So governor come go put people, they come destroy am. When they make sure say really na road e dey, and they come destroy am. So that thing bring many things wey be say many problem. So according to them, they say that during that time wey be say Oshiomhole dey post, na him buy that land. So he still work for Oshiomhole, which is Tony Kabaka. So Oshiomhole just leave am, make they build the house for the land. When Oshiomhole even know say that land, e not supposed to dey there. So when e come enter Godwin Obaseki turn now, they come get some problem. Maybe from there, now in that vaccination, the way they insult Obaseki family, come make Obaseki come say no, they must destroy that place. I don't really know wetin happen, but according to them, they say the land, e not supposed to build house because na near road na im dey when they measure. So the whole saga wey they carry am come here as a blogger, we still talk the way we still see am. We still carry am come here, my sisters and my brothers. We come still talk put say, see the way this thing still be. So in another way, you know say Oshiomhole na bring Obaseki come out. So and Oshiomhole come be chairman for APC. So because due to the things wey be say Oshiomhole e dey do, wey not too good, due to different things wey be say come dey go on. So Buhari, according to them, they say Buhari come say make e leave hand for Obaseki. Make Obaseki rule the second tenure. As e be say na 8 years na Oshiomhole rule. Make still leave Obaseki, make Obaseki still rule for that 8 years. Oshiomhole come say no. Because Oshiomhole say him dey vex for Obaseki. Because say if you say make Obaseki do this one, e no go do am. If you dey advise am say do this one, e no dey do am. Because say e come feel say maybe na the godfather of Obaseki. Because during that time for that Oshiomhole that time, Oshiomhole come say when Oshiomhole first win that election that time, una go know now for many years ago, I cannot remember the year now. I cannot remember the year when Obaseki come win that, sorry, when Oshiomhole win that election. They come say they no give Oshiomhole. Say that one Osarieme, that man come from America, that same come say na PDP come dey. Then Oshiomhole dey APC. When that Osarieme and Oshiomhole come together, come do, that one dey PDP, Oshiomhole come dey APC that time. The result was really, really announced, and the way they see am, say na Oshiomhole na win. Because na PDP dey power, they come give am to that Osarieme. That man rule up to a year plus, because the Oshiomhole come carry them go court when the matter come dey court. So as the matter come dey court now, later they come really see say na Oshiomhole na him win. My sisters and my brothers, if una see the way Benin turn to that day when the judge am say for court say na Oshiomhole win. Everybody was in the side of Oshiomhole. Everybody was congratulating him, and they still come and come still do the way if he still know to do, he still do his best for that same Benin. You understand? So then that from that time, then they come to say no godfatherism, because na godfatherism na APC, PDP use when they manipulate the result, be given to that Osarieme wey be say no win before. From there, they come say no godfatherism. Why come be say now for this Oshiomhole turn now? He come dey say godfatherism e dey, because he want now make he come dey use the Obaseki based on say na him, I cannot say na him put Obaseki for there, because na God put that man for there. Because if no be God put am for there, even for the first time when they make that election, when they make that vote, which is that past 4 years, if I don't even win, na wetin God say e be, na e go be. So as Obaseki don come enter now, the man na just simple man. The way I look am, say na still God fearing, small. E still get small God fearing. You know, the money wey dey come, na him dey use am the way they supposed to use am. Oshiomhole go say no, the money divide am into two, into three. For example, I no dey there. For example, he go say divide the money into two, into three. Use one for the project. One go be your, one go be Oshiomhole. They say na him put am for there. Say na him put am for there, because me no, I no sure say na him put am. Na God put am. But he come dey claim now say na him put am there. I say God the Father. Now Obaseki come say no, the money supposed to use am to the way it's supposed to be. You understand? Now there the trick it come dey wey be say Oshiomhole now come dey vex for Obaseki say wetin he tell am, he no dey do am. You understand? So they come dey this problem for many years for inside body wey be say they don't even let us still know. Una still see am that time wey be say come still concern Tony Kabaka. Una know Tony Kabaka now for Benin there wey be say na tortoise, you know, wey no dey finish for story. Tony Kabaka, if you call anything wey be say no good for Benin there, Tony Kabaka must involve. He must involve. Na tortoise wey be say e matter, e no dey finish for inside story. Anything wey be say you go talk now, you go see say tortoise go involve. Na be that Tony Kabaka. When come be say this Oshiomhole come say women for Benin for there dey suffer. They dey suffer. Even some men wey still dey trade for inside market, they dey suffer. They go sell, sell, sell. They come gather the whole money give Agbero. Sometimes no go even see money to go buy food for children wey be say they live for house. Na Obaseki come say no, this Agbero need to stop and they need to cancel Agbero. When e come be say na small small money na the market women and some men wey be say they dey trade for inside market there, na small small money na they come dey pay. Na there na Tony Kabaka come vex. Say why be say come leave Agbero? Why be say come cancel Agbero? Na from there that problem come out, because he no come dey see money the way he expect say Obaseki go dey give money, and Obaseki now he come cancel that Agbero. Na from there hell come burst, because Tony Kabaka now come dey vex now say Obaseki no dey share money the way Oshiomhole come dey share money when he take get those opportunities of those lands wey build the hotel put, wey take get many things for Benin for there wey be say e no genuine. He come say Obaseki now no dey share money like that. Na from there the problem katakata, the grudges come dey happen. Wey be say sotey e come happen wey be say Oshiomhole now come leave Abuja because of this whole problem. Come leave Abuja, dey come Benin. Okay, now even person wey put it for that chairman, which is Buhari, he tell you say leave this man. Nobody support you to erase this man. Leave this man. Leave this man. May rule 8 years the way he still rule. Maybe 4 plus 4. Oshiomhole say no. Now he come take leave his post that time for Abuja. He come dey run up and down for Benin. He come dey find person wey be say he wan put for APC. Must see say the man eye too strong. It can never satisfy. It can never satisfy. Now see am, you don first rule governor, you come be chairman for there. All those money wey dem dey pay you, wetin you come dey use am take dey do? Even when you rule for as a governor for that 8 years, you supposed to don satisfy yourself with the money of Edo State. E no still gree for you, and dem come still put you for chairman. You know, you don first do as a chairman. If I be chairman for many years ago before you come be governor. Yeah, if I be chairman, if I'm not mistaken, before you come still, dem come still give am post now for Abuja. Dem wey be say come dey follow Buhari. That one no still reach you. You leave the post now. You come go Benin there. You come go dey do election. How they want to remove your Obaseki? Come dey plan now with Tony Kabaka. Based on say Tony Kabaka still get some problem with Governor Obaseki. E no get rest. All of them come connive together now. They come say person wey be say they say e no good before. Who is Ize-Iyamu? To see am, Ize-Iyamu now. Na Oshiomhole come carry come out say na him come be APC. They come erase Obaseki. They erase am comot. No be as they erase am comot now. That come look front and look back. Which party you come go? Now he come suffer carry himself, carry go PDP. So PDP people wey be say God go still bless, and I still thank God for the say they come just calm down, mellow down for am. Say okay, make come enter the party. No be come enter the party now because PDP for many years, my sisters and my brothers, una know say they don lose patapata for many years ago for that Benin City. Now APC now take over the power ever since as the governorship. Now, as Obaseki now come enter the PDP now, no be come break am. Wey be say come win so. They suffer, they come accept am. So if no be God wey still touch them for that PDP, maybe they go say make they no accept am, since they don already get candidates. Maybe no be the one wey dey talk so, now wey dey talk so. So God just really do am, they come accept am. As they come really accept am, as God may know it, no be they do election yesterday, then come win. After the whole katakata, now APC is in power now. Now see say open eye, wetin dey cause na be that. Wetin dey cause na be that. Because me first hear am, I still read am for Google. I see am for news. When they come dey interview Obaseki, and I still see am for news, I go go am. Because if you want see anything for Google, even though people dey argue, as far as you can read, you can write, just go your Google, go am. Obaseki don fit borrow Oshiomhole 10 million. That time wey be say Oshiomhole just come out, he no get anything. He wan dey contest for that election wey be say for many years, for that election wey be say Osareme lose, wey they come give you that Governor Osareme that time, wey reach for 1 year, just 1 year plus before Oshiomhole come win am for court, say na Oshiomhole really win. That's Obaseki. He borrow am that money that time, 10 million. They say he never borrow am, we just dash am. I say, boy, just dash am, say make you use am to support am. Okay, because of that one now, no be Oshiomhole come look and say, ah, this man first do better thing for me. Now he come still carry am come and say, okay, make he come still be governor. Why you no just let am just rule that 8 years? Because of the good wey be say he felt good for you. He do that good for you, then make you carry am come out. If you let am just rule that 8 years, eh? That's I wish you let am reach that 8 years now. You let am rule that 8 years. Katakata no come dey, no come get problem. You for see am say na that APC go still dey on power for that Benin City. But now you don eat, use food take rub mouth. How should you suffer eat now? You no use the food take rub mouth. Nobody go know say you eat. But now Oshiomhole now come eat, come use the old food come take rub mouth. Now make people come know say he eat. And greediness, dem be all those things. He say because say the man no dey abide to wetin he talk. Because say the man no come say make bring money, make una share am into three. How should we come dey share the money into three? The man for fit even do something for Edo State. If you no fit do something for Edo State, una go see am now. That get one place wey they call Gelegele, na seaport. All those foreign people still dey trade for there, different markets for there. Oshiomhole no fit go there, go do that place wey dey abandon for many years. I small that time when they hear about that Gelegele, but this man, you know, wey Obaseki, he bring the project come. They dey work for there, and the project don even stand. They dey work for that Gelegele. Because if that man really complete this 8 years, say he complete am, me, I believe say that Gelegele, e go stand and Benin go become something else. Benin go become in a better state for that Nigeria. And I thank God say God come still let am win. God stand by his side. And me, since I grow like this, I begin dey experience election wey be say dem dey do. The one wey they did yesterday was the best. Control from everywhere. Even yesterday, say around 3, na I sleep. Around 3. Why I sleep around 3 be say people from the US, people from Canada, people from Europe, they were making live video. Live video. They were making live video, you know. They call people in Nigeria. All those people for Nigeria, they still combine to the live video. They come dey make sure say people for INEC, they control INEC, the way the voting go, the units, different states wey be say they come dey vote that day, the whole results all come dey come out. Una see, na one man I heard the man, forget the man name, but this Nosa Obaseki, una see this Obaseki family involved that day. Then una see know somebody wey they call Stainless. I really give the hand yesterday for wetin they do, for the great job wey they do. If na so the election dey really dey be for the whole state for Nigeria, I don't believe say wuruwuru for really dey like the one they did yesterday. All eyes was on them. Internet was in everywhere. Internet was in everywhere. Eh? Around 3 na I sleep yesterday because say I followed the program up. Eh? I really twale for people wey be say they organize that program yesterday. For that man, forget the man name, I go remember the man name, the man dey US. Na him organize this program wey be say live, live, the result wey be say they count everything for the states wey they for vote, the Ovia, the Northeast, all come dey even dey bring the results. Na so they call the results. The people wey dey Nigeria wey still dey the program, they still dey check whether that same results wey they call, na they still get for there. So this is a free and fair election. I know say some, they come get some problem with some people. They say they wan go carry ballot paper for one state like that. I forget the state. Not be even only one state. Reach like three or four states. APC, they lay ambush, and some people wey be say they carry money, they wan go dey share for people wey dey vote for APC. They carry them, they catch a bundle of money, and some of them they catch them for inside bush wey they come dey some preach APC. Now they tell us so. So God just do am say those kind thing, God don let am work. God don really let am work. Since I dey grow, when I grow up like this, na this election I just experience as a free and fair election. Since when I just grow up, no wuru wuru, the way the result just take go. And me looking at it sef, you go even see say the way the result go, na so e just go, and as they call am, na I really know say God dey by Obaseki. God really dey inside. Una go see where Godwin Obaseki for get 130, 130 votes. Ize-Iyamu go get only 20 or 25. Other place, Obaseki go get 80, Ize-Iyamu go get 50 or 45. So it's obvious say na he really win. They cannot even change it. It's just obvious. E just dey obvious say na him win. So for this, I really can't believe say maybe na the way God take give am that name say Godwin. E dey really dey win for anything wey be say e dey do, and that im Benin name still dey follow am. That Benin name come be Godwin Nogegase Etua Obaseki. The one wey be say e go reach, e no dey exaggerate, e no dey do pepper body. At the end of the day, after that pepper body, you don see wetin e dey find. But the man just very quiet, e no dey do pepper body, e go just quiet dey follow them. You know, a patient dog eat the fattest bone. Na be this man own now. He really patient and he come eat the fattest bone. You know, e no dey pepper body, but wetin e dey find, e dey see am. Like, na be the meaning of that Nogegase Etua. So I really believe now say na the way God take name person, na the way na e dey follow, and God still stand by him side. So I just come out with that happiness now. Come and say, make I just come make this video before I continue do wetin I dey do, because yesterday I really follow them, those program wey I dey tell una yesterday. I follow them reach around 3, so I don quick sleep. As I come out, get up now, just say I just retouch my hair. Just still I get up, tidy things for my children and all that. Before I say make I quick come now, come make this video, because if e pass now, I no fit make am because I'll go cook. You understand? I say make I come out, make I come still share am with my subscribers, with my loved ones wey be say they dey watch me. Wetin they dey prepare for many years now, e don end that yesterday now. At the end, na the victory that we dey celebrate. You understand? Because everybody dey fear say this election still the way go be o. Why? Because of Tony Kabaka. Even Tony Kabaka, I even make the video here wey I upload, the way dem say na victory, na victory, dem don arrest am, then dem go win am. At the end of the day now, shame no come catch am. Shame catch am. Because he just believe say Oshiomhole na be the heaven and earth. Say wetin Oshiomhole dey talk, na be the heaven and earth. As God wan still really do am, because people come dey send me the screenshot, and me myself, I still go, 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 and I still see am follow am yesterday for Facebook. When e be say Oshiomhole, when e say na Ize-Iyamu na him support, na him bring Ize-Iyamu come out. Anyway, na him bring am come out. At the end of the day, who e vote for? Na Godwin Nogheghase Obaseki, PDP, na him go put e vote. Some people say e no know, say na confusion. Some say e know, say e just want to do am so that, because e don already dey see am say light don dey dey where Obaseki don dey. E don already dey see am say e don dey lose hope. So na him go put the vote for Obaseki ballot. Una see am for the boss of Obaseki. You know say this election now is just a game. It's just a game. E fit be say as the election don still finish now, e fit go still beg Obaseki, go say make e forgive am. Say whether e no vote for am, whether e don see am say na him vote for. Election is just a game because e don already see am say e don lose, e don dey lose. That many people that are inside of Obaseki, na make am carry that vote, come put for PDP. At the end of the day, them and Ize-Iyamu, Oshiomhole and Ize-Iyamu, dem come get problem. You wey bring person come and say you want maybe governor, make e win. That person you no vote for am. Una come go vote for PDP, wey be say you and him get problem for many months because of this election. So whether na old age come dey worry Oshiomhole o, abi na frustration o, abi na confusion o, me I no come understand for that election time. Wey be say na PDP na come go vote for. I know say vote still count. How much you don fit, you no still vote for PDP, that vote for still count. That vote for still count. So 4 plus 4 now is 8. We don correct. So Obaseki should move forward and should move on. I just pray, let me say, I pray for say, may God give am that grace to move on. May God give am that grace to do better things ahead again. Things wey be say e do before this election start. May God just still grant am more wisdom. Make e finish all those things. Na the one wey I used to talk, na be that. Even the Ize-Iyamu sef, no be Oshiomhole say Ize-Iyamu say e don good. No be talk bad about am. Ize-Iyamu, dem say e don good o, when dem do the election, when dem first give Obaseki governor. Oshiomhole come and say e don good. Tony Kabaka say e don good. Tony Kabaka even come out. No be I watch am. If not, I still upload the video. I no can remember. He still come and come talk and say, even that time, when Obaseki come get problem, he say no be Obaseki even win that time, 4 years ago. Say no be Obaseki win. Say na Ize-Iyamu na him win. Dem go steal the ballot paper. Dem go fight. Dem come steal the ballot paper. Come do am guru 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 guru. Wey dem come take give Obaseki. Yeah. Tony Kabaka use him mouth take talk and say the votes, the election, dem just carry am give Obaseki. No be Obaseki supposed to win, na Ize-Iyamu. That kind of person wey be say dem dey call Tony Kabaka, so person no need to dey fear am. Na that kind of person na Ize-Iyamu still carry himself now. Come go give. Say na him go fit still fight for am. At the end of the day, I think Ize-Iyamu lose. But I just dey pity for the man, for the Ize-Iyamu, because as a pastor, you no supposed to even dey put yourself for all this politics. No, real pastor no dey put himself for politics. Na make am na this vice president now, e get the kind way wey be say I take dey look am, the kind high, the kind, because as a real Christian, as a pastor, you don't supposed to even involve yourself in politics, because politics take many evil things. Politics no be ordinary hand, no be say na prayer. All those people wey be say dem dey involve themselves for politics, dem dey put their hand for many things wey be say ordinary person wey be say be pastor cannot put himself for that kind thing. Things wey dem dey do wey be say we ourselves no know. Eh? No be small one. So which means no be real pastor dem dey be, because if you are a real pastor, Christian, wey God call, politics is cancelled. You don't supposed to involve yourself in politics, because politics is a dirty game, and politics cause for many things. All those things wey be say dem dey do, wey be say no good, wey dem dey involve themselves, dey put. So I just wish am the best. That's Ize-Iyamu. I still really pity for am. I really still pity for am. So I still wish am the best. If maybe after these 4 years, when Obaseki go rule, if dem still let am still come out, come still be governor, na only God come do, because as me dey hear am now, be say Oshiomhole rule finish for 8 years, he give Obaseki, which is 8 years. If this 8 years of Obaseki finish now, na Ishan land, na dem dey carry am dey go. Another person come still rule for Ishan land before e come still go reach Auchi. 8 years again. After that one still rule before e come still reach Benin. Maybe that time na Ize-Iyamu now, e don still old. And maybe that time, another people wey be say dem wan still come out, wey be say dem wan still come out supersede Obaseki that time. E come still dey, supersede Ize-Iyamu that time. E come still dey. Maybe that time now, as me dey talk so now, Ize-Iyamu don weak that time. If e no come even get interest for the election, get say e wan come dey contest for governor. So I really pity for am and the waste of money that dem waste and the everything embarrassment. If na only embarrassment wey dem even give am for him staying with Tony Kabaka that is not responsible. If na only that embarrassment. So I just pity for am anyway. I know say na dirty game. I still pity for am. The money, everything lost, the stress and all that, the abuse. So I really pity for am. I really pity for am because na Oshiomhole na him lure that man into this problem. So Oshiomhole na him lure Ize-Iyamu put. Maybe Ize-Iyamu now no come even get interest again. Because I wish really say really leave Ize-Iyamu for that PDP wey Ize-Iyamu for dey before. Obaseki dey APC. Dem still protest, dem contest, dem contest, Obaseki still win, go still win. Dem don say yes, na him still win for the second time. No be say you go carry the man, because na the hope wey be say Oshiomhole give Ize-Iyamu, na Ize-Iyamu take follow am. Eh? You go carry the man for in your party. You say na him come be the best person wey be say una first rob for many years, for 4 years ago, una rob am. Now you say na him come be the best. That one na just even still follow you. At the end of the day, you let the man lose. So me, I leave the video for you, maybe say me not too long, too much. Because of people wey be say dem still dey watch am for Nigeria because of their data. So I really appreciate you guys for coming around. Happy Sunday to you all. Thank you, thank you, thank you for listening to me. Una do well, una take listen to me. Una still do well. Una take dey watch my video. God Almighty go bless you now in the name of Jesus. Bye. See you other time when I upload new video. Bye.